Helo, gobeithio bod chi gyd yn iawn a croeso i chi gyd yma heddiw. Wel, ydych chi'n cofio be oedd gwaith Pedr cyn iddo fynd yn ddisgybl i Iesu? Wel, penderfynodd Pedr fynd yn ôl i pysgota ar ôl i Iesu farw ac atgyfodi, a fe wnaeth Iesu gyfarfod Pedr ar lan y môr un bore i gael sgwrs bwysig iawn gyda fo. Fe wnaeth Iesu ymddangos o flaen y disgyblion lawer gwaith yn ystod yr wythnosau ar ôl iddo atgyfodi. Pan oedd Pedr a rhai o'r disgyblion eraill fynd allan i pysgota, daeth Iesu baratoi Brecwast iddynt. Gadewch i ni glywed yr hanes. Un noson, cyhoeddodd Pedr ei fod am fynd i pysgota. Fe ddown ni gyda thi, meddai rhai o'r lleill, gan gynnwys Iago, Ioan a Tomos. Fe wnaethant gychwyn i ddigon llawen, ond erbyn diwedd y nos, teimlent yn hollol ddigalon. Nid oeddent wedi dal yr un pysgodyn. Gyda'r wawr, choesant am y lan. Nid oedd gobaith am ddal dim bellach. Gwelsant ddyn yn sefyll ar y traeth. Cododd ei ddwy law at ei geg a galw arnynt. Daeth ei lais atant yn glir ar draws dyfroedd tawel y llyn. Ydych chi wedi dal rhywbeth? Na, dim byd, gwyddasant yn ôl. Taflwch eich rhwy dros ochr dde'r cwch ac fe gewch chi helfa dda, meddai'r dieithryn. Roedd rhywbeth ynglyn ag ef yn peri iddynt i fyddhau iddo. Yn syth, wedi gollwng y rhwy dros yr ochr, aeth yn orlawn o bysgod. Prin y gallent i thynnu nôl i'r cwch. Yr arglwydd sydd yno, meddai Ioan. Ar unwaith, neidiodd Pedr i'r dŵr a mynd am y lan, gan adael y lleill i'w ddilyn yn y cwch. Roedd Iesu wrthi'n coginio pysgod i Brecwast. Roedd yno arogl neis. Tyrda mwy o bysgod i mi, meddai Iesu. Roedd yn gwybod y byddai'r disgyblion ar lwgu. Rhedodd Pedr yn ôl i helpu'r lleill i dynnu'r rhwy drom i fyny'r traeth. Fe wnaethant ddechrau gyfri'r pysgod. Roedd yno 153. Cyn hir, roedd pawb yn gynnes a llawen eto, ac yn bwyta'n awchus y bara'r pysgod yr oedd Iesu wedi paratoi iddynt. Ar ôl Brecwast, cerddodd Iesu ychydig ar hyd y traeth gyda Pedr. Wyt ti'n fy ngharu, Pedr? Gofynnodd yn dawel. Daeth pwl o gywili dros Pedr. Ni allai anghofio sut y bydd o wadi ei fod yn adnabod Iesu. Rwyt ti'n gwybod fy mod i'n dy garu arglwydd, atebodd mewn llais isel. Gwadodd Pedr Iesu 2 gwaith, ac yn awr, gofynnodd Iesu iddo 2 o weithiau. Wyt ti'n fy ngharu? Rwyt ti'n gwybod popeth arglwydd, meddai Pedr o'r diwedd. Fe wyddos fy mod i'n dy garu. Yna, mae gen I waith i ti wneud, meddai Iesu. Pan fyddai wedi mynd, rwyf am I ti ofalu am fy mrhaidd. Y bobl hynny fydd yn fy nilyn I. Roedd Pedr yn sicr nawr fod Iesu wedi maddau'n gyfan gwbl iddo. Roedd am ymddiried ynddo I weithio drosto unwaith eto. Cwyddoi Pedr na fyddai'n bysgotwr o hynny allan. Wel, ydych chi'n gallu darllen beth sydd ar y pysgodyn yma gen I? Pedr, wyt ti'n fy ngharu? Wrth gwrs, dyma oedd y cwestiwn nath Iesu ofyn I Pedr. Yr ateb oedd gan Pedr oedd ydw arglwydd. Ti'n gwybod fy mod i'n dy garu? Ond, fe wnaeth Iesu ofyn y cwestiwn yma 2 gwaith I Pedr. Ydych chi'n cofio pam? Wel, oherwydd bod Pedr wedi ei wadu 2 gwaith. Wel,
Roedd gan Iesu waith arall i Pedr. Dim mwy o gasglu pysgod. Roedd Iesu am i Pedr ofalu am y disgyblion eraill ar ôl iddo fynd yn ôl i'r nefoedd at Dduw ei dad. Roedd Iesu hefyd am i Pedr sôn wrth bobl ym mhobman amdano, fel y byddai llawer o bobl eraill yn dod i gredu yn Iesu a'i garu. Roedd Pedr yn sicr rwan bod Iesu wedi maddau iddo, am ddweud nad oedd yn adnabod Iesu adeg y croeshoeliad, ac roedd yn sicr fod Iesu yn ei garu o hyd. Gadewch i ni gael gweddi fach. Gweddiwn. Anwyl Iesu. Diolch am yr hanes dyn ni wedi ddarllen o'r Beibl heddiw. Diolch fod gen ti waith i ni wneud yr union yr un fath ac roedd gen ti waith i Pedr a'r disgyblion wneud. Rwyt ti eisiau ni falu am ein gilydd ac rwyt ti eisiau ni ddweud wrth bawb ym mhobman amdano ti a dy fod ti'n eu caru nhw. Plis helpa ni i rannu'r newyddion da yma gyda pawb da ni'n ei gyfarfod. Amen. Wel, pwy sy'n licio'r fferins Love Hearts? Fel crefft yr wythnos yma, dwi eisiau chi dorri siap calon allan o bapur, yna i liwio mewn a rhoi bordor arno fel dwi wedi wneud. Yn union fatha'r fferins Love Hearts. Ond wrth gwrs yn y fferins yna mae yna neges gwahanol ar bob un yn does. Wel, efo'r galon yma, dwi eisiau chi feddwl am neges yr hoffech chi ddweud wrth Iesu, wrth feddwl am yr holl hanesion da chi wedi glywed dros yr wythnosau diwetha, a yna i sgwennu yng nghanol y galon yma. Cofiwch bod Iesu'n barod i faddau i ni gyd fel y maddeuodd i Pedr, ond i ni siarad efo fo a gofyn iddo o waelod calon. Felly, dwi eisiau chi feddwl yn galed am y neges yna ac yna i sgwennu yn ganol y galon yma. A wedyn fysach chi gyd yn rhannu'ch calonau efo ni ar y grwpiau WhatsApp ni gyd gael gweld eich negeseuon gwahanol. A dyna ni am y wers yr wythnos yma. Diolch i chi gyd am ymuno a wnawn ni weld chi gyd wythnos nesaf. Tara!